Dom Virgílio Cardeal desloka ba Vatikanu hodi partisipa prosesu fúnebre Papa Francisco no konklave atu hili Papa foun. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, Tersa ne'e desloka ba Vatikanu hodi partisipa fúnebre Sua Santidade Papa Francisco nian. Molok viajen, Dom Virgílio husu ba sarani Katólika Timor-Leste atu reza ba Papa Francisco nia klamar, liuliu ba di'ak tomak ne'ebé Papa Francisco halo ona. Entaun, viajen primeiru atu ba tuir serimónia fúnebre ne'ebé oráriu seidauk fó sai, hakarak husu ba be sarani sira atu kontinua reza ba Amu Papa, atu Nai Maromak bele haraik ba nia fatin di'ak durante nia servisu, buat ne'e hotu, hein katak ho nia bele hetan deskansa, nia bá deskansa iha Nai Maromak ninia kadunan santu. Aleinde partisipa prosesu fúnebre Papa Francisco nian, Dom Virgílio mós sei partisipa enkontru ho kardeais sira iha Vatikanu, no mós konklave hodi hili Papa foun. Nune'e Dom Virgílio husu sarani hotu atu hala'o orasaun hodi bele hetan fali Papa ida ne'ebé iha santidade, hodi lori Igreja Katólika la'o ba oin. Igreja, loos duni iha Papa ida kuandu mate, igreja nafatin, kardeais sira sei halibur hamutuk atu reza hodi hili fila fali, husu ba Nai Maromak atu fó fali ema ida ne'ebé ho fuan boot, hanoin hanesan boot, atu oinsá ho nia matenek, ninia santidade ne'e, hodi kontinua lori Igreja Katólika la'o ba oin. Iha mundu ida ohin loron ita hotu hatene, la'ós iha haree Timor de'it, iha mundu tomak ne'ebé situasaun oioin, maibé ita Igreja Katólika, ita presiza nafatin figura ida. Papa ida ne'ebé mai ho ninia figura ida, ho ninia matenek, ninia esperiénsia, ninia saúde, ho ninia santidade, atu kontinua lori igreja iha tempu ida-ne'e, iha tempu ida ne'ebé agora daudaun ita moris. Ida-ne'e hotu, husu ba ita sarani hotu atu reza, ne'e. Dom Virgílio hanesan kardeál dahuluk husi Timor-Leste ne'ebé sei partisipa iha konklave hodi hili Papa foun. No iha konklave ne'e kardeál idade menus husi 80 mak bele vota. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.